Kia pūmau tonu ki ngā kōrero e pā ana ki tō tātou reo Māori, kei te āwangawanga Te Taura Whiri i te Reo Māori, kei tōtara wāhi rua te iwi Māori i te rautaki reo e kīa nei ko Te Mātāwai. I hui Te Taura Whiri ki te Minita Whakawhanake Māori i ngā wiki tata ake nei, ā, hei tā te ūpoko o Te Taura Whiri a Poia Rewi, ko te āwangawanga matua ka kore pea ngā iwi e whakaae kia tokowhitu noa iho ngā māngai ki Te Mātāwai hei waha kōrero mō te katoa o ngāi Māori. Ko tā te Minita, kei te whai whakaaro tonu ia mō te rautaki reo Te Mātāwai, ēngari kei te mārama Te Taura Whiri i te Reo Māori ki ō rātou whakaaro mō te ahunga whakamua mō te reo. Kua māro tēnā whakaritenga. Ko tā mātou Ināianei he kimi huarahi. Koinei te whakatau a Poia Rewi i muri tata nei i tana hui ki te taha o te Minita Whakawhanake Māori i ngā wiki kua hori. Engari ahakoa te whakatau ia kua māro ngā whakaaro o te Minita mō te rautaki, e kore a Rewi mō te noho wheke noa ki ana āwangawanga. Te mātua mea e wāhi rua ai te iwi, e whitu pea nā iwi i tohua Nā wāhanga e riro ana mā ngā iwi, engari ko wai mā ēnā iwi. Kāre pea wētahi iwi whakaae, ā, mā tēnā mātou e tohutohu. Kua puta ētahi mātanga reo ki te patu i te rautaki nei, pērā ki a Timoti Karetu, ā, he ara pāhekeheke kua whaia, mai i tana kōkiritanga e Pita Sharples i tōna wā. Me pēhea e taea ai? Me koira te aronga me pēhea e taea, me taea ināianei. Ko te mahi tahi o ngā tari kāwanatanga tētahi o ngā arotahi o Te Mātāwai, ā, kei te mārama pai te Tumu Whakarae o Te Taura Whiri i te whakahirahiratanga o taua whai. He painga ka hua mai mēnā ka taea. Ko te whakamātau te nui, ko taua mahi tahi i runga i te mōhio he whakahaere nui ērā. Ko te whakapae ia ka whakamanahia te rautaki Te Mātāwai ki te ture hei te mutunga o tēnei tau. Heta Gardiner, Te Karere.